Abuhaida angsinai tipra sarokni talika. Bisi brum brum romui tuisani tuibaino nungjaknai tuisani tuibaino tukujaknai abuhaikeno kopalni talika slaijakliya silasuri adi blok bai khobjak kaptolia disi bilesni bakmara kami amchayo tongnai tipra sarokni birman. Watuni molo tui kolok kahingke kosok kusung bufang wafang belai bai baksa buljagui tui hamya phanose manung jaukha phiaba tabukle tui ran majora a hamya tui phanose mangelak mara para tini bai kosto tui manya tui usa khone khlai jupa hadung thaini ka sa aru hadu du sa ka satai jero khone nai riba ta khai tini bai kosto khai ma phayo ti kunu kosto chung noni ro ije norok tini bagi kono panchayat godi janai jak janai phubo ta ma khala arai phle manya phle kono janai bo manya phle norok sorkarni thani tuma san mane tok to government ni বিভিন্ন facility rok tongo বিভিন্ন scheme rok tongo tuini obisingti norok sorkarni dani tuas san mane tui rok মানে जों जेफा जों रो तैनि बाय सुबिदा रंनाय दै फ्ले माने जे कुनो একটা ব্যবস্থা খাইदे फ्ले नाव nung janai tui ओ दै नों जानाय दै फ्ले नाव कि सा boili ni mungklai ande alda go abuni sara kono nung janai tui ni ব্যবস্থা kri de ja bai mo go nei lo te be ti sa na nang dikle ju bine ba to anglai mani da gono na chu mai anklai masin saslang jo tui jagan ajagan tui rok nung khangklai rup rok nagli rong phe rong wei na no yo khade manong phe ko klai ya ঠিকলে থিতে গো জাগানি ন আর কোনো ব্যবস্থা করি তোমার সানা মুসুং সরকারনি দাঁড়িয়ে তোমার সান্না মুসুং নর তৈনে বাগৈ হাই রাস্তানে বাগৈ দাও মুংজো সিবলে রাস্তা ব্রেতি এ বিনে বাই সাইসে থাকলাই মানে মাইয়াফাই রিয়া খাই ডাক্তি ডাক্তি রাস্তা তৈ তৈনি ব্যবস্থা আংতো আবনো সানা মুসুং phiaba o tiprasa kami amchayo tongnai lukurokni birmanni kok o tiprasa kami amchayo tongnai lukurokni jungjalni kok o tiprasa kami amchayo tongnai lukurokni dukhuni kok sabuli khanaba saibo khananai kwrui phai nainai ke khoroksa phano kwrui tabuk phai tungo edisi chongmari kechak kufur kosom bebak no phaiui ano bono nono but ridi hwnui phiaba but paimani agulo luku adong rok মন্ত্রী মিনিস্টার মানই কপালনি তালিকা স্লাইজাক ফানো সুদি স্লাইজাক ন কাপটুলিয়া ঋষি বিলেসনি বাকমারা কামিয়ামচে তুংনাই তিপ্রা সারকনি কপালনি তালিকা Sabrumni anggai Premanando Tripurani report serang jati.